여기 이제 웬 다니자 뭐나. 우즈노 이다 아니네. 대야원아. 드로카케시. 우즈노 알레 여기를 미안해. 여기도 더 보고래. 아이도 몽야레 보고래야래. 비마 동전이요. 몽야로. 후라메 노인바드에. လူခေါင်းကလည်းငါငါတပြည့်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ကငကိုတော့တော့တလောက်တိုးတက်လာလိမ့်မယ်လို့မထင်ဘူးမထင်တော့ဒီလိုပဲကိုယ့်ဘာကိုပြရအောင်အခုတော့မနိုင်တော့ဦးဇင်းတို့လည်းပြန်မန်းနေအဲ့တော့ဒီရဲ့ကျင့်စဉ်နေစနစ်တွေကိုတော့တပြားတော့ဖြန့်ဝေထားတယ်တရားတော့လမ်းညွှန်တော့မပေးထားဘူးအရင်တော့ကိုယ့်ဘာကိုအိမ်မှာရှုလို့ရအောင်ဆိုပြီးတော့ပေးထားတာ အခုတော့တရားပြမယ်ပုံကိုယ်တွေကတအားလိုအပ်တယ်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ကအဲ့ဒီလိုရည်ရွယ်ချက်နဲ့ဟိုတရားတော်လမ်းညွှန်ဆိုပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ထောက်ပြီးတော့ဖြန့်ပေးတာသာသနာပြုမယ်ယဟန်နေတိလရှင်နေနောက်တစ်ခုကဟိုလူပုံကိုယ်တွေကလည်းတကယ်တရားပြပေးခြင်းတယ်လို့အစုအဖွဲ့အားဖြင့်ပြခြင်းတဲ့ပုံကိုပေါ့အဲ့ဒီလိုပုံကိုယ်တွေအတွက်ဦးဇင်းတို့တရားတော်လမ်းညွှန်ပေးမှာ အရင်တော့အဲ့ဟိုမန္တလေးကဥဆုံးမြင့်ဦးဇင်းတို့အသေးတလူနာများထဲမှာမန္တလေးသာသနာစတဲ့တဲ့ဥဆုံးမြင့်ဆိုရင်အရင်တော့ကတိတ်ခွေပေါ့အဲ့ဒီတိတ်ခွေကဟိုဝင်ပိုင်းတိတ်ခွေအဲ့ဒါတို့ကလွယ်တဲ့အမြင်နဲ့ထည့်ထားတယ်။သွားလျာမှာရောက်လျာမှာလူနာတွေနဲ့တွေ့လို့ရှိရင်အဲ့ဒါဖွင့်ပေး နောက်တပြားခေကြတော့သူကတပြားလိုရဲထဲပါတယ်ရောက်တဲ့နေရာမှာအဲ့ဒီလူနာတွေတွေ့ပြီဆိုရင်အဲ့ဒီတပြားဖွင့်ပေးတာအဲ့ဒီလူနဲ့ဟိုထူးထူးကဲကဲတည်သွားတဲ့တက္ကမကြီးတယောက်ရဲ့သားသမီးတွေဦးစင်းရိတ်တာကိုလာကြတော့ဘူးပါတယ်မန္တလေးမှာသူတို့ကသမီးတွေကဒေါက်တာပါတကူတွေသူတို့ကဆိုင်းကြီးတွေလည်းဖွင့်ထားတယ်အဲ့ဒီတက္ကမကြီးကပဋိစိတ်တာ ဦးဆုံးမြင့်တဲ့လုပ်ငန်းအရင်တော့ဆက်ဆက်ဖို့တော့လူချင်းတီးတော့သွားလေရင်ရနေပြီတော့အဲ့ဒီတက္ကမကြီးကအဲ့ရတဲ့ကမထားနိုင်ဖြစ်တာအဲ့ဒီမှနဲ့သူကဒီတပြားရှုခွက်ကိုပဒီနဲ့မပြီးသေးဘူးသူလည်းပဒီစိတ်လာခဲ့တာအဲ့တော့ဒီရှုခွက်အတိုင်းရှုပါဆိုပြီးတော့သူကရှုခွက်ကိုထိုင်ဖွင့်ပေးတာသူသမီးတွေကမကြိုက်ဘူးနောက်အဲ့ဒီတက္ကမကြီးနောက်တော့သေရောသေတာမနဲ့၄နာရီလောက်သေတယ်ပေါ့ အဲ့လိုတည်တော့အဲ့ဒီသာသမီတွေကသူတို့အာကိုရတဲ့ဆရာတော်စကိုင်းကဆရာတော်သွားလျှောက်သွားလျှောက်တော့မနဲ့ရှင်းနိုင်လောက်ပေါ့လေပြင်းနေသွားလျှောက်တယ်အမေသေးွားတဲ့အကြောင်းအဲ့လိုလျှောက်တော့ဟိုကဘုန်းကြီးကဟာငါမနဲ့ကမျက်နှာတိတ်တော့ကအပေါ်ကပြတ်တက်ကြီးနဲ့နေ့အမေတက်သွားတာငါတွေ့တယ်အဲ့လိုဘုန်းကြီးကပြောတယ်အဲ့ရနေတော့အရိယာသီလရှင်ဆရာကြီးကိုလည်းသွားကြတော့ငါလည်းမနဲ့ကညီအမေ ပြတ်သက်ပြန်ကြီးနဲ့ကောင်းကင်ဘုံတက်သွားတာငါလည်းတွေးလိုက်ရတယ်သူတို့တိုင်ပင်လာလည်းမရှိတာဘူးအဲ့နဲ့ဝမ်းသာနေတာပေါ့လေအိမ်ပြန်ရောက်တော့မှသူတို့အလောင်းတွေပါတွေကိုရေပါချိုးတော့အောက်မှာစာရေးထားဥဆုမြင့်ဂျေဇူးကြီးတဲ့ကြောင့်ငါအတွက်မပူနဲ့ဥဆုမြင့်ပြတဲ့တရားကိုကျင့်ကြဖို့ဥစဉ်ဥစဉ်ရှုပ်ွက်တည်ပေါ့လေ အဲ့ဒါကိုစာရေးပြီးထားခဲ့တယ်အဲ့သူ့အောက်မှာအဲ့စာကောက်ကလေးနဲ့သူတယောက်ကြကယ်လေးလို့ရှင်အဲ့လိုကြွတ်သွားတာဦးဇင်းတို့ဒီတပြားတွေအသေးတက်လူနာတွေတပြားတွေလည်းဦးဇင်းတို့ပေးတယ်ဦးဇင်းတို့နဲ့မတွေ့ရဘဲနဲ့အသေးတက်သွားလို့လာကြတော့တာတွေအများကြီးပဲလာသတင်းပို့တာတွေအများကြီးပဲအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ကအခုတော့မနိုင်တော့ဘူးမနိုင်တော့တဲ့အတွက်ကြောင့်တရားပြမယ် တရားထောက်ပြီးမဲ့ပြပြီးမဲ့ဒီလရှင်ယဟန်နေသူတို့တရားတော်လမ်းညွှန်ပြီးမဲ့ဦးဇင်းတို့ရိတ်တာနာမည်ကြီးကိုပြန့်သွားဖို့မဟုတ်ပါဘူးဦးဇင်းအဲ့ဆောင်မှလည်းရေးထားတယ်တိုက်ခွဲသုံးသနစ်နာမည်ကြီးကိုလောက်တာမဟုတ်ဘူးအဲ့မှာကိုယ့်ဘာကိုကြိုက်တဲ့ရိတ်တာနာမည်တပြီးတော့ကိုယ့်ဘာကိုရိတ်တာဖွင့်ရင်လည်းဖွင့်ဖွင့်ရင်လို့ရှိရင်လည်းသွားလေးရကြုံလေးရမှာပဲ တရားပြပြသို့မဟုတ်ကိုယ့်ဘာကိုအားတဲ့အချိန်မှာပဲအသင်ဖွဲ့စည်းလုပ်ပြီးတော့တရားပဲပြပြကျွတ်ဖို့တော့လိုတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့
Uzino dadana rojigo. No Uzin solution da dadana bomazo, bugaume, inyadarabe. Yadanuba or the bone of pony loan. Akulo yedaria. Kunakusha gula pielare. I look pielare as well. Uzina alukami pielaramo. Deya akulo. Cassel little loan at Dorema. Be shoe light. Doja be bia light. Doja maglita be sent as shoe will high. Doja yogi be bia light. Now don't take with me and take within a dolly at the name here. Not take we are. You know what, the Kumida Machido, Difalumia, Padakabian Pier, the Jabalini, the Chet Lueva, Dwabian, you know. We are Queen Hong and the Chef Wendwa, Chebian, or the Kabian Shu, Dodoli, Yingavari. No, I do. Bisili Varigo, Okulu, Inyadra, Yahanabani, Bibis of the Garamari, Sinead Jaria. Time be seen about his rejaria, Yeda, you put you to the onloader. No, Babalu Lesro. The town, K9, a dredge. The Gara Maria, Dadanama Machumade, a hulu, Bibis on the Sarole, Bibis on the Yarale, Echania, Dea Genora, the Jinzonana Dali to Kuwe Yoziachi. I do dia to bind an eye, Jojo Uzinushi, Shedago, Lau, Kageshi, Kobago, Bia Bia. I look Dadanama, Dagara Mari, a data poly, Piambio, Sosho Nimbo, Ari Dua Jue Bido, Ari Diado Lanjon, Uzinu Piangu Vare, Uzinu Nejida Name Madane, Uzina Melemadache Madane Voli, Dabam Simo, a diga Biojinaro, Aulan Ziaro Name Biamiabu Lemo, Taquedo the Ne Dengu Yedari, Miajinu Lem Hofu. The Garamari at the Dab Bazijin, the Wind and I Gain Bazijin, no Arilu, a Joe Bude and Ine, Ari, the Adol Lanyon Sago, Zinu Piama, Nazu Uzinu, Dizzi Chaja, Tabi CZB, Internet of Pizuma, Uzinu Internet website, Alima Dame Vitalime, Luginello, my download you for Akuara Uzinu Saugli Tobileme Yodo who Najin Jin Wabi. The ကျင်းကျင်းမှာတော့မနေ့ကဒုတိယကျင်းချောတာတရားစခန်းဝင်ပြီးတဲ့ယောဂီတွေအတိမတ်ဖွယ်ရဆိုဖတ်ကြည့်တော့ကိုယ်ပဲထဲပါလေဘုရင်ရှင်ချင်းကြာပြီးတဲ့ထဲမှာပါလားမျောပြီးငိုက်တဲ့ထဲမှာပါတခုတော့ပါမှာပဲပါလဲဆိုတော့ရာဂဆိုတဲ့ကြိုက်ခဲဆွဲထားတာခန္ဓာအင်ကို ဝိနာတက်လာပြီဆိုတော့ကြောက်ပြီးတော့နှလုံးအင်ကိုညှစ်ပြီးတော့ချုပ်ကုတ်ထားတာအဲ့ဒါဒါကပဲအဲ့ဒီနှလုံးအင်ကိုညှစ်ချုပ်ထားတဲ့အလုပ်အဲ့လိုနည်းနည်းလေးညှစ်ချုပ်ထားရမှတက်တာမဲ့ထင်ပြီးတော့ထင်းပြီးတော့အသာလေးတင်းထားကတ်ထားကုတ်ထားတာအဲ့ဒီကြွေးလေးကြံတာအဲ့ဒါကလွတ်လွတ်လွတ်ပေးလိုက်ရင်ဖြီချပေးလိုက်ရင်အဲ့ဒီလို စိတ်လုတ်ကိုယ်လုံးအခွန်ချုပ်ပြီးလှုပ်ပေးလိုက်ရမှာကိုပဲစိုးရင်မိကထားတာအဲ့ဒါလေးကြံတယ်ကြွတဲ့ပုံကိုယ်တွေလည်းများပါတယ်ဘုံရှင်ရှင်ကြတဲ့ပုံကိုယ်တွေများပါတယ်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဘွားရင်းနိုင်ရှိမှာအကယ်၍လာကျင့်တဲ့ပုံကိုယ်အဲ့ဒီကုနာကြွေးကြံတဲ့ပုံကိုယ်တွေအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ဘွားရင်းနိုင်ရှိမှာ၃-၅လေးနဲ့စပြီးတော့ကျင့်တယ်အဲ့လိုကျင့်တော့ခုနှစ်ရက်မြော
arima mamiu. Okay, we now want an adjui chain, chanadwa, lelina potu, lasu, yoktawai. Una chose him and Nilumiao. We then ama, Nagoro and Neneli got had it an adjui, la vichavara. At Aliva Paso, Yogar, Logoyo. Taja Biami pose the chose the Bian shooter. Shoot it now, say a cho the bogu. Yemoli Bulu Mieme Majani wa dana la bochalavian. I do yogiya. Tima Jan Nide Juiha, Bale Sura do dilare. I look dilare cajaro. Tabacho la jago, dufa duwe mahaven in Dachidora. Tima Jane Jui, Masaka in Dima Shi Telu mea wusura. Dufa do dilare. Aduba do dilo, dufa duwe dwachidave. Dachi vira, jui pin doa in, dufa do talagi. Dugo do dide. Silo golo.
Nenele ma, akak makan mana, tanah mana bau mana, bau lu resi ku, lezin kanai dor. No, tu bawa tu gogo dor dor, ni je cuchu besi bobo, bawa mana lupa ni, leka lezin biar lucian lupa supaya, mabe yadi resi dia ku point hobi leh. Kami ni me cuchu me dor me sura, ari lucian resi dia ku, awam biar dor mana, tuah lezin kami lucian lupa dor, tuajian tuah biar supaya, tuah mung le mung wah. Pasal ku cuchu saya ku memang biar lu yari dah di balian ni. Tu a dini ama degu mianro tu le mohon lah, mohon lah ramah Malay orang punya sorjo, aima pun sembi jawa, aja ramah di sakne nyingine pun bo, aile pun so punya kuca ramu no, tapi ku punya caj ini punya caj ini, no aile punya caj ini punya jara judi ayi deta judi ayi, si tembi kan ni cutare zoga jang dia, ari si ku sembi malu punya tu a tapi punya ni lecah kena lemah ku. Aku yogi tu aku ani tu, segera lulu am ni bila. Oh, wena mani deh bawa ma awu, deku deku tu tengah la. Ari jui jana. Eh, ari jui jana aku uzun tu dini biang leong kain la. Biang leong kain ni solo yogi tu jengjeng pi labi. Segera leong thale yobo ma lulu ni la, lulu thale deh dabo. Segera yogi ma tengah deh mana lulu cha thale solo, belu lulu cha thale. Dalam itu, pilihan dua jenis. Ah, mahabeli cedong aro, ni ro ni ni deh. Peniya mahmadi, bah mahmadi pilih ni. Dan lo lo sura balwa mahmadi, song song sura baswa mahmadi. Ailo pilih ni deh. Aku pilihan leon ni deh kajar. Song teh deh sura, yoko mateng deh mana, yoko lo lo ji, song bi thara, lo thara, lo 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 thara, si lo go lo. Sehingga kau ni lawang, kau ji bahagi besu, lawat ada. Air lawat ada ibu bapa sehingga, tinggal ni sah sah cing, masih mana? Air lu ni deh, kama sekelia belu ni deh. Ibu kau song biru ni deh, sekelia belu ni deh. Ari ni liu le yogi tu pinya ime. Ibu kau song biru sehingga, ibu ne kim biru lulu belu ni deh. Sure, ari se ni liu yogi tu a pinya iwa. Agar itu ni ya mahabeli ni cebi lo, nenek bapa cuci jangan bawa le di liang le area bawa jamah dua, sen jauh la le si. Aku mampu sonda deh, mimi dari jangan liha, anggau kelilau jangan di ma liang le area bawa cair la dua, arah lebih jauh la si. Ada zaman lo, noraku wa, sudah arah setelom bola rati, bola rati, no, di bola rati dia segera, sudah segera, cuci di sudah ka. छोटा को उसी नो यहाँ पे आठ डाम होगू सेटलों छोटा को आठ डाम होगू सेटलों पौरा को दी वो आठ डा सेटलों सेना के बंद जाने से के लिए पौरा को पौला में दी आंधरी था अलग बनाना लो जना पौला रागो दी ले इन सीधी ला छोटे ही याम वाव ला अलग जामु पौला रा दी दे से ला छोटा को याफु Ayam apa ni? Cau daging memang biasa ni lo, xiao chen lo so tua malu ni, meow. Tapi dalam jaro, bobo cau cau, babrana le so, tadi malu pun gue berana. Tadi senje tua malu aw. Aku tu cau jaro, tadi aw thare thabis so, ni ni, takade tua hilir kau ni meow cawan. No, ada ina kapi so bangkala tu masih gulur de. Lebih tu, bola ada hari ini tarik, hari tarik cawu garo, cawu dah di bahu, cawu deh surat, tinsayam. Oh, tapi bola ragu tiin, bola rasa gud tiri tain, bola ragu tiin tiri tain dah ni tu cawu deh siapa ni, bola ragu tiin dah ni tiri tain cawu deh siapa ni. Ayat nazar, tiri ka mewi solusin, mabaroh, mabaroh, nyengja awal ni, ayat nyengma. Tadi mau uzi tu, pinya mau uzi dia mana, mawa uzi bi mio cha lai ta, apa mio tu ayo, ada tebija mio tu, uzi tu mian tu apa ni ni ama teak kedepo, kedepo mau ni ama ni dah mian ni, pancha di de, pancha di solo, uzi ni di mana biar lai de, biar lai tu, yogi tu, lekau mau minum la, kuat kau mau minum la. Yogi itu kuat guru jiwa so kuat guru, tenis saja mesti bila.
Kau kau jadi apa sih dia? Kau kau macam ni, lagu berji bahasa ini lo, lagu macam siapa aula? Eh, alu sih ini yogi lo kau lebo mah kau sih dia, kau kau ambil bahasa lo, kau ya dah bawa ha, tinsha amni aula, tu ya sendiran, no tinsha ni dia, alu berdi malu, kau kau pelai jo, sih dia lah, masih jaga, masih manti lo, yogi lo masih bulu api coda, ay masih jaga le. Masih dah berarti, lepas mana masih dia dah boros masih ulah, masih dia dah boros kali, masih dia dah boros tinggal ni deh. Aduh, si ni lah, masih ni lah, mesti benda jauh nongji nyawa yo. Jauh nongji ni lelemo, kau lelemo, bah lelemo, ngau mesti jauh nongji ni ada nyawa yo. Aku ajar lo, aduh, bola raga mesti ulah. Oh, tapi tiub eh, angkub eh, timah eh. Masih ada orang mati ulah. Ayat masih ada tu di ni deh, di lini deh, di lini sahaja. Tapi masih ada tu lojen ni sini tuan mai masih ni mai aku. Pola raga tu di, pide pola itu boh, pila itu boh, pola itu sega. Ali mabe masih ada boh mana ulah, pola raga. Ayat beranaga di thare thare di ma, si pola raga le panchadi dulu. Si masih lu piau tuan raga le. Pain-cha-di de so, ho-ra-bain-di de pain-mu-pyo-ra-ma-gu, po-po-lun-lun-di. Di-kwa-si-ra-gu-le, po-po-lun-lun, ten-ten-sha-sha-di. Di-kwa-ma-si-lu-pyao-dwa-ra-gu-le, ten-sha-dwa-di. Da-bin, di-ya, po-ra-ne-chok-da-ga, ko-lo-ra-la-du-ba-du-pi-na. Ko-wa-ra-sang-ji-mi-ne-ya-gu-la. Ay-ay-lo-kwa-sang-ji-yo-me. Sang-ji-de-u-sa-ga, Sangji deh cuma bola rau di, bola rau itu di ni zaman apa? Tapi ayahnya bapak itu alai, cakap, mii mau ni deh, mii thono mii tau dana, alim piau dana, tapi ayahnya tu pihon bawa ulah, mii mai dana, mau jalan dana tapi ayahnya, ada yogi tu mau nale di eh, len nale di eh, engai ni di bawa la, aku tu, tadi sura mawa jika video mana ni deh. Lay syara lemo, lay panah lemo, lay da da lemo, lojino bi panah lemo. Kau bawa kau borah lay si borah di dia, mau borah si dole mesi dale di dia, dale we thay di ni lah. Tadi thara mau awen di ni lah. Ayo le yogi do tadi thame. Agai we, yudu kematang ni nebo gua le sesu me, nampang jara pun jawa bisuin. Jane ale sesu me, di kara udengah yudu memin di nebo gua liu. Ayozu means it. Ali ayozu ga dana miane siwane jare ma shudu luere. Teri tena tada niya ma le akau ne. Ayo da chao ayozu ga matangu uziyan yaadi chene. Lai ayozu ga matang shudu ma miyadi le po go jaro. Sega yoko kong cho pito. Pongin jaa dwaen sene yone tshadi kitwa. Na sozo le jayen jaa dwa me. Ayo jaa dwa bilo sene yone tshadi kitwa bi solution. Sika wongin bido ni de. Adi si ma, pola le si puti dari thale chokta le, pola dari thale chokta le. Ayah ni ba dari agaun la bi is lo si. Mimi sikliya jila me, jila lo si khana ingo. Ayodu si de ni ago. Mien lo ne ayo ma bivu. Ongnong jori ne chow bido, chow bido. Susai mishibu. Yin jain so bido le mishibu. Khana ugao ni ayori. Adi. Ayo sen-sen si dia ni ya, ayo le si ni dia tu bo, ada aku niannya, atau dia kahana ini ayo si dia ni aku niaga jauh, mama ni awam biu-biu ayo ye tu bo aku, mini luwe, cini ada lu, ini sesi mama ni su ni ba, no ayo tu nampai pola me, ayo nampai pola lu sih, ayo nampai aku sesu, ada aku Emane dah mila yuzu le awam bilu yari, demi mila yuzu awam bilu yari. No, koi mila yuzu adua. Daya ane loga ane nilu le yari, diri tenale pio agau ne. Jaja ni lo, ayuzu kematang bo ma mila lo. Ayuzau thongeji be si da be lu nyanga paymai nai nai di lari. Paymai nai nai di lari, yaujami ma mesi wusra le paymai nai nai di lari lo. Tuwa tu diri jangari, tuwa tu pio gara. Ara yogi lo, silo gulu lada, sega yogo mateng deh mana, sama sama sura aku loji, bumi bumi bicara hara,
Bani agama yoga madengzi bane, dengzi lode yoga sosial lode hari ku lulu akong song thare dabo. No, arah ku niannya binya yume, dabo bawa bila, bawa nama datanya.